Waiho tō mātou whare. Koirā te whakahau a Te Kura Kaupapa Māori o Arowhenua i Murihiku, ki te Tāhuhu o te Mātauranga. Ko te hiahia o te Tāhuhu, kia turakina te whare rauika o te kura, i te mea e tokoiti haere ana ngā tauira. E ūhia ana Te Kura Kaupapa Māori o Arowhenua ki te kapua pōuri. He maumau noiho te turaki i tenei whare. I te mea kare wana raruraru ki etahi atu, kei te tu noiho, koia anake. Nō te Rāmere kua hipa i tae mai ai te reta a te Tāhuhu o te Mātaurana. I tēnei wiki ka turakina te whare rauika o te kura nei. Ko tā rātou ki a mātou i mua, nā te tokoiti o nā tauira me turaki i te whare. Ko tā te Minita Take Tuarua mō te Mātaurana a Craig Foss, kāore anō kia whai huarahi te kura hei utu i te whare. Ko ta mātou waihotia e tū, ā, kia tū Pūmau tonu mā mātou katoa, me te hāpori hoki. Ka whakamahia tēnei whare mō nā hui, nā konohete, nā whakaharatau, kapa haka hoki. He whare whakakotahi i te kura me te hapori whānui. Inā pō i te hiahia te whānau me nā tauira o te kura kia tāuteute te noho ki konei, enari kua oti kē i te tāhuhu te aukati atu i a rātou. Ka whawhai tonu mātou. Ahakoa iti, ahakoa rahi. Anō hoki e āwanawana nei rātou, kāore anō kia hikina te mauri i te whare o Tainui. Ki a rātou he whare noiho tēnei. Ki a mātou he wairua, he mauri tō te whare nei. He ingoa tapu. Nō reira kua tae mai te kaumātua o te kura ki te tuku karakia. Tukua atu tamu ki te tī tāwhakawhaka. Kei te pai te tū o te whare i tēnei wā. Ahakoa nā whakahē o te kura, ā tōna wā kei raro kē e putu ana. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.